leh. Andokan muko. Ah. No, kalau diandokan muko nak, urang panasaran, ko sia ko, sia ko. Nah, kino tahu jo urang nak. Oh, Kak Man ko nan kulik sabananyo. Dua, dua, tiga. Dua, dua, tiga. Ayo. Ayo. Kito basamo-samo. Hello lah, hello. Ah, ibu-ibu anta nasi, makan siang. Makan siang jo rantang. Eh, ado nak gadih ke? Gadih lah, bibi. Iyo. Anta nasi. Ah, yang satu nak gadih. Makan kali ni. Satu baisuak, awak model ko lo baliak, awak goro basamo lo baliak. Ah, untuak manyudahan banda awak ko. Atau permasalahan di kampuang harus awak gotong royongkan, salingkungan awak Jorong Tandikek. Indak di siko sajo doh, di Bolo Runtuah di sinan basamo lo kito sinan. Jadi mudah-mudahan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inilah sawah yang dialiri oleh aliran Banda Batu Palano, yang pada saat ini sedang dilaksanakan gotong royong. Luas sawah yang sekitar ada 70 hektar yang akan dialiri oleh Ulu Banda Batu Palano. Sekarang kita lihat ada tanaman jagung, padi. Padi ini menggunakan air hujan. Video.